Tóile Ruáingga ókkolor bút dibar babote duiyór hotá hoiyé bela. Ziín Ruáingga ókkole 2010 foijjonto, akérittu 2010 foijjonto bút diyé, iín agor ónu zomanar tháinda Ruáingga loumiyó hísafe bút diyé de noó. Hotá yían age hoiyí, ehóno hoiyúm, onorá buzíbolla bóli cesta goijjó, kucíc goijjó. Militari kanun óiye lóti, Ne Win-e haçí loiyé lóti, ónu zomanar mazé zendilla gorí añára bút diyí, Ruáingga tháinda loumiyó hísafe, héndilla gorí militarir zomanar mazé añáráre bút diyé de noó, ar bút diyé de noó. Hé hísab gorí tará asé, bútor ibár silsila tók. Aite aite ítara plan goitté goitté, ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána goitté goitté de asé 2010 or mazé foijjonto añára bút di. Añárar Tónkoicco hoódde ziníc yíano hári loi felaiyé, white card dil de yíano hári loi felaiyé. Baade ítarar moksód de somoi plan bekkún fura óiye, 2015 bútor mazé añáráre cancel gorí felaiyé. Baade hoódde tuáñrattú NVC card dóra foribó, tuáñra e decóitta noó hoiyóre bútottú cancel gorí felaiyé. Iín mukiyaidi bekkúnottú mor bái yián bekkúne zane de hotá, noiya gorí hoór de kiyólla, muúntu 2020 bútor hotá aiyé de tolla. Tóile ebar 2015 mazé añáráre bútottú cancel goijjé né? Ítarar banaiya planor, militari planor mozin ói giyói né? Ehón ziín de asé Ruáingga ókkol héçe decór bútore onorá ziín de asé agor dhoilla gorí bút di faribá, hoór agor dhoilla gorí, keéngorí agor dhoilla militari zomanar mazé añáráre militari ki hísafe bút diyél de, ziníc yían onorá aijja edún hotá hoói de ekkán hotá to yían noó. Militari zomanar mazé Ne Win óite añáráre bút di aiccé de sóiyi. Añáráre ki hísafe bút diyél de? Ki Ruáingga tháinda loumiyó hísafe bút diya fail de? Náki de asé, e nainganda, piyo nainganda, Bengali hísafe bút dila de? Hotá yían eçé aijjó honíkka hoiyé de nái. Eduggún murubbi ókkole hotá hoiyé de asé, aijjó foijjonto lofzó ibá no aiyé. Ar murubbi ókkol ziín onorá hotá hoiyé yór, 2020 bútor mazé añára bút dibolla bóli dhoilla bodhoilla de asé, maincóre kaida kanun ókkol buzái de kanun hín. Militari zalemana hórkot gorí Ruáinggare de asé, hókkottú maárum gorí, genocide goríbolla banaiyé de, 1982 law. Ar de asé 2008 Phuisibung, 2008 de asé Phuisibung asé, kañ upde. Iín bekkún Ruáinggare zulum goríbolla de, genocide goríbolla tará de asé banai raikké de kanun, iín onorá fúnodde iín. Ítarar kanun mozin añárattú zodi bút diya foredde óile, age zaiyóre arekbar genocide háibo de yían ebbare hagose fonnai guarantee diya hotá. Añárattú ítarar kanun hín mana no forer, bekkín ítarar banaiya kanun onorá boyan gorí diya din. Hín añára mukiya di onoráttu hín añáráre zanai diya no foribó. Hín beci maincé zane Ruáingga. Murubbi hísabe onorá mani, main no goijjó. Onorá ziín hoi aiccó, kaida kanun, article folana, article dosana hoór. Iín bekkún tarár de asé, ei gundagiri di de asé, kanunor de asé, article to onorá furodde. Añáráre Ruáingga tháinda hísabe ítara bút diyé de noó, muúmikká dibo de noó. Añárattú militari kanun híbare báñgi diya foredde. Duniyar muúntu, duniyai uddúa loiyóre añárattú duniyar fura community loiyóre, muáti añár iyóre, añárar murubbi ókkole ziín gorér, taráre Allaye de asé jazaye khair douk, mozid Allaye toufik douk ítarare. Añárattú duniyare hátot loiyóre, ítarar de asé, 1982 lawr kanun íba de, ei genocide kanun íba de, 2008 kanun, 2008 Phuisibung asé kañ upde, iínoré báñgi diya foredde, báñgi diyóre, democracy kanunor mazé zendilla de asé, Phuisibung asé kañ upde hoóde íba bone. Endilla gorí banaiyóle toi Ruáinggar hók faiyum. Ar noóile ítarar banaiya kanun de asé hín añáráre onoráttu zanai diya no foribó, hín añára mukiya di mukiya di zani, hefzo goijjé añárattú hín. Eddúr óile buzí faijjó acá gorí, ó Ruáingga ókkol. Tuáñra hoódde 2020 bút, 2020 bút hín ódde, e nainganda, piyo nainganda hísabe dibo de. Héçe bút de, héçe hotá asé, hísab asé. Nainganda hoódde íte bút di faribó de, íte bút mazé tiyai no faribó de, dhoóñr hamot zai no faribó. E nainganda, héçe hín, hín tapka tapka asé. E nainganda, piyo nainganda hoódde ziníc hín. Buijjó né? Hín de asé, aijja diye háilla hári loi feli fare. Hín tuñí thain no zano. Añára Ruáingga haça háide, mara háide, genocide háide, agor dóilla unú zomanar mazé Ruáingga tháinda loumiyó hoiyóre unú añáráre ekkán hók dil de, ekkán zaga dil de, meyú kerain hoiyóre, ziníc yián añára wafes saidde. Añára e nainganda, piyo nainganda, Bengali card, ín loibólla saidde noó. Ar íte ziín kanun banaiye, ín onorá fúnai dór. Ínor motolob óilde, añáráre abbaró genocide gorón. Añára hín añára no mani, añára duniyai, añárálla mater dokto maze. Añára duniyar muáñti añárar kodome kodome, tarár kodome kodome háñçiyóre. Añárar murubbi óite, fura Ruáingga óite, fura duniyar world community óite. Añárattú tarár kanun, zalemana hórkotor kanun ín, gundagiri di kanun ín, óre báñgi di. Ruáinggar hók, Ruáinggattú duniyar muúntu habos fana sáñte, ar age aibó de, mani, Kiyamot foijjonto añáráre zulum gorí no faran goijjé de endilla. Endilla hagos fon asé, añára zaiyum de añára. Akéri hotá óilde eddúr mor báiyain, onoráttu kanun hín añáráre fúnai diya no foribó, hín añára mukedi mukedi. Onorá añáráttu zani loi faribá, añára uldha. Jazakallah khair, wassalamu alaikum.